بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 305. باب تحريم تصوير الحيوان. Chapit lor tahrim, lefe ki li haram pou fer taswir, savedir pou reprodwir, pou desine ouswa pou reprodwir dan enn lot fason, al-hayawan. Hayawan vedir zanimo. Si nou pou tradwir li dan enn mo, vedir zanimo. Me nou kapav zeneralman tradwir li par ninport ki obze ouswa et ki ena lavi ladan. Donk, ena dimoun, ena zanimo. Donk, ki li haram pou desine ouswa pou reprodwir, pou skilpte ouswa pou, dan ninport ki fason artistik ouswa otreman, reprodwir bann et ki ena lavi ladan. Fi bisatin, nou ena li dan bann bisat, savedir dan bann tapi, ouswa dan bann dra, dan bann plas ki nou met anba, donk nou asiz lor la, ouswa nou debout lor la. Aw hajarin, ouswa dan bann lasam, dan bann miray, aw thawbin, ouswa dan bann linz, aw dirhamin, aw dinarin, ouswa nou ena li an term de bann efizi, lor dirham avek dinar, savedir lor bann pies larzan, lor bann pies lor. E nou kapav extend li parski sa lepok la pa ti ena paper money, bann biye de bank an papie, donk nou kapav extend li osi a bann biye de bank. Aw mikhaddatin. Mikhaddatin, se enn kousin. Nou apel li enn kousin, me pa ninport ki kousin, enn kousin ki dimoun servi normalman pou apiy zot figir, pou apiy zot lazou lor la. Aw wisadatin. Wisada, se osi enn kousin, me enn lot kalite kousin kot dimoun kapav asize lor la. Wa ghayri dhalik, ek bann lezot kiksoz ankor. Donk, dan tou sa bann kiksoz la, normalman, nou abitie ena bann motif, nou abitie ena bann dekorasion. Alor, pa sipoze ena bann reprezantasion de bann dimoun avek bann zanimo, bann et ki ena lavi ladan. Wa tahrim ittikhadh as-sura. Tit la mem li ase long, e dan tit la ena boukou bann masail, e ki li haram pou pran enn foto, enn, mo pe dir foto, enn soura, soura isi avek enn sad, nou bizin fer diferans e nou bizin pronons bien. Soura avek enn sad vedir enn reprezantasion, enn foto, enn desin, enn kiksoz koumsa. Enn lot mo ena soura avek enn sin. Sa se enn soura, enn sapit dan Koran. Donk, tahrim ittikhadh as-sura, e ki li haram pou met sa bann reprezantasion la, sa bann desin la, fi ha'it, lor enn miray, wa saqf, lor enn plafon. Kouma nou kone avan, bann arsitektir ti ete ki dekor miray, dekor plafon, donk ena enn ta bann reprezantasion. Wa sitr, ouswa bann rido, wa imama, ouswa bann imama, savedir, imama, se seki nou apel amama, seki nou atase lor latet, wa thawb, ek bann linz, wa nahwiha, ek bann lezot kiksoz ankor, wal amri bi itlafi as-sura, e al amr, lord ki nou gagne pou, donk ena lord pou detrir sa bann reprezantasion la. Savedir, non selman nou pa met li, nou pa port li lor nou, me selman, tan ki nou kapav, nou detrir li. Alor, nou pou trouve, ena boukou bann paramet, ena boukou bann variab ki rant ladan. Masla la, limem, li enn masla ki relativman konplike, donk ena boukou bann eleman ki rant ladan. Donk, hadith 1680, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Inna alladhina yasna'una hadhihi as-suwar yu'adhabuna yawm al-qiyamah." Sertennman, bann dimoun ki fer sa bann suwar la, bann soura, o pliriel se suwar, sa bann reprezantasion la. Alor, mo pe tradwir li par reprezantasion, parski se enn mo ki nou bizin konpran finn travers lesiek. Kan 1400 bann ane avan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir soura, savedir enn desin, savedir enn skilptir, ouswa se enn fresk ki'nn fer lor bann miray, se bann zafer koumsa. Ale, ale, azordi, soura, li'nn pran diferan fason. Li kapav enn desin ki'nn fer dan enn lot fason, li kapav enn foto, li kapav enn lot zafer. Donk la osi, inshallah, nou pou get masla la an detay, otan ki letan permet nou. Donk, mo pe tradir li par reprezantasion ouswa desin. Alor, sertennman, bann dimoun ki fer sa bann reprezantasion la, bann et ki ena lavi, يعذبون يوم القيامة. Zot pou gagn pinision يوم القيامة. يقال لهم, pou dir zot, أحيوا ما خلقتم. Met lavi dan seki zot inn kree. Alor, ki zot inn fer la, kouma nou pou trouve dan bann lezot hadis, zot inn esey imit Allah dan lakreasion. Alor, pou dir zot, met lavi ladan, e zot pa pou kapav mete. Prosin hadis, 1681. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, raporte par Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, li dir, قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn retourne depi enn vwayaz. Nou ti deza lir sa hadis la, dan sapit kot ti mansionn lakoler. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn retourne depi vwayaz, وقد سترت سهوة لي بقرام فيه تماثيل. E Aisha radiyallahu anha dir ki mo ti ena enn sahwa, li kapav vedir enn etazer, ouswa li kapav vedir enn ouvertir ki ena dan enn miray, ouswa dan enn klwazon, ouswa dan enn separasion, enn ouvertir ki ena, kouma nou'nn fer isi la, bann ouvertir ki ena, ki nou'nn fer, nou'nn kouver li avek enn rido. Alor, koumsamem, Aisha radiyallahu anha ti ena ouswa enn etazer, ouswa enn ouvertir ki ena dan enn miray, li finn kouver li avek enn rido. Ladan فيه تماثيل, ladan ena bann tamathil ki vedir, li sorti dan rasinn mim, tha avek lam, mathala, vedir fer parey. Tamathil, se bann reprezantasion de bann et, posibleman se bann zanimo, petet inn desinn ti zanimo, ti zwazo, ti lot zafer. Nou kone kouma ete bann desin ki ena, zordi osi nou ena sa, bann rido ki ena bann reprezantasion ladan, pou fer zoli. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mwa, mo pe dir pou fer zoli, me pa kone ki niyet ena sa ladan, parski nou pou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an koler. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv sa, تلون وجهه. So figir moubarak finn sanz kouler. E sa, se enn sign de so koler. Kan so figir vinn rouz, lerla nou kone li an koler. Donk, nou retourn, enn leson ki nou tire ladan, ki nou ti explike kan nou ti explik hadis la bien an detay, se ki kan li an koler, se pa vilgarite ki'nn sorti, se pa bann parol ki'nn sorti, se pa bann aksion ki'nn sorti, me nou trouv li dan so figir. Donk, so figir finn sanze, so kouler finn sanze, donk li finn an koler, وقال, li dir, يا عائشة، أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة الذين يضاهون بخلق الله. Bann dimoun ki pou gagn pinision pli dir opre d'Allah يوم القيامة, se bann dimoun ki يضاهون, zot esey fer parey kouma Allah dan so kreasion. Zot esey fer parey kouma Allah dan so kreasion. Zot esey imit li dan kreasion. Kisannla sa? Se bann dimoun ki fer, bann musawwiroun, kouma nou dir. Zot fer bann reprezantasion, zot desinn bann zafer. E zot kree bann reprezantasion dan bann lezot fason ankor. Alor, أشد الناس, dimoun ki pou gagn pli move pinision, pinision pli dir. Ena ankor bann expresion koumsa, bann ki pou gagn pinision pli dir isi. Donk, ena, par exanp, ayat Koran dir nou, pli pir pinision, se Faraon ki pou gagne ek so bann dimoun. Donk la, bann oulama explik nou ki أشد الناس عذابا dan enn sertenn kategori. Ena sertin bann oulama dir nou, أشد الناس, parmi bann muwahhidoun, parmi bann gens du tawhid, parmi bann mousalman. Donk, mousalman ki li'nn fer, li'nn esey imit Allah subhanahu wa ta'ala, so kreasion, san ki sa inn afekte so akida, san ki li pe esey, kan dimoun pe desine, li pa pe anvi fer parey kouma Allah, li. Li pena sa niyet la, li. Donk, so iman korek, li, me selman li finn fer enn gran pese, se enn fasik. Alor, li merit pinision pou sa. Donk, parmi sa kategori dimoun la, dimoun ki pou gagn pli boukou sa azab, se sa. E bann oulama explik nou osi, ena dimoun ki fer li, kouma dir, an afron a Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer afron a Allah, pou dir, "Get sa, mwa osi mo kapav kree, mwa osi mo kapav fer sa." E ena dimoun zot fer li pou fer bann lezot ador li. Ena dimoun zot fer bann stati, la, dan bann lezot kiltir, nou ena sa, bann lezot relizion ki baze lor shirk, Fer bann stati, fer bann reprezantasion ki parey kouma bann dimoun ki zot kone, ouswa bann et ki kapav zot ti imazine ti pe existe sa lepok la. Par exanp, nou gagn stati Bouda, ouswa nou gagn stati bann lezot sipozeman divinite ki bann dimoun adore. Tousala, bann dimoun ki fer sa, alor imazinn bann dimoun la, zot pinision, zot pe fer sa pou dimoun fer shirk, pou dimoun al priye apre. Ena dimoun aster la, zot reprodwir, savedir zot desine, zot reprodwir, ouswa zot fer bann stati de bann et ki normalman pa ankor existe, pa existe sa. Zot kre bann mons, zot kre bann kreatir extraordiner, supernatirel. Zordi nou trouv sa boukou dan bann desin anime, boukou dan bann fim, dan bann bann desine, tousala, bann kreatir ki pa existe, me ki existe dan limazinasion dimoun. Alor dimoun la, linn kre enn nouvo kiksoz, linn kre enn mons ki ena sipa 15 lapat, linn kre enn dimoun ki so zorey koumsa, ki so lizie koumsa. Alor sa dimoun la ki linn fer, linn kre, e zot apel sa kreasion. Zot apel sa kreasion, donk linn met la, ki li avek so kreyon, avek so pinso, avek so computer, boukou travay fer lor computer zordi, ouswa an skilptir, donk linn amenn enn kiksoz la. Donk sa ki li pe fer, li pe fer parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala. E lerla, donk sa ki nou trouve, ashaddu an-nas azaban, me bann dimoun ki pou gagn pir pinision yawmal qiyamah. Alor Aisha radiyallahu anha dir, faqata'nahu. Alor nou finn koup li, sa rido la, nou finn tay-tay li, faja'alna minhu wisadatan aw wisadatayn. E nou finn fer ladan enn ouswa de kousin. Donk kousin li pli tipti. E donk li kapav tourn li enn fason kot bann zanimo la pa paret. Alor sertin bann oulama explik nou ki kan sa tahrim la, li vinn plis kan nou pe pran sa bann reprezantasion la, nou pe met li lao, koumadir pe fer so ta'zim, pe met li enn plas proeminan, pe met li la lor miray koumsa, alor pe donn li valer. Dan kousin la ki arive, inn pran li, inn diminie so valer. Anmemtan, nou kapav konpran ki bann zanimo, bann et ki ti ena ladan, bann desin ki ti ena ladan, li pa pe paret. Prosin hadith, 1682, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, qal, li dir, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mo finn tann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kullu musawwirin fin nar. Sak musawwir pou al dan dife. Alor, musawwir, se seli ki fer soura, se seli ki fer bann reprezantasion, ki desine, ki reprodwir dan ninport ki fason, lor so computer, avek Photoshop, Illustrator, ouswa ki skilpte, li kapav reprodwir bann et ki deza existe, bann dimoun, bann zanimo, ouswa li reprodwir dapre seki li, li apel so kreasion, seki vinn dan so imazinasion, enn et, enn zanimo, enn super-imin ki pa existe. Alor, dan ninport ki fason, nou apel sa bann dimoun bann musawwir. Finnar. E nou pou trouve sa mo la, musawwir, mo sir kan mo pe dir sa, sa pe sonn kiksoz dan zot latet. Se enn de bann 99 nom Allah, subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahul Khaliqul Bari. Se li Allah ki Al-Khaliq, le Créateur, Al-Bari, Al-Musawwir, se li ki fasone. Musawwir, se li ki donn bann form, se li ki kree dan bann form. Donk, se zis Allah ki merit sa atribi la. Musawwir, li ki kree, ki donn bann form. Alor isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn servi sa mo la pou bann dimoun ki esey imit Allah dan donn bann form. Alor, kullu musawwir finnar. Sakenn dan sa bann dimoun ki fer desin, ki fer reprezantasion la, alor li pou al dan dife. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafs. Sak enn de bann reprezantasion ki li finn fer, bann desin, bann lezot zafer ki li finn fer, pou ena nafs ladan. Alor, ena de fason bann oulama explik nou. Ouswa seki li esey kree la, pou met lavi ladan, pou vini, ouswa pou sakenn ladan seki li finn fer, pou ena enn et ki Allah pou vini, pou met la, pou reprezant li. Ki pou fer? Fa yu'adhibuhu fi jahannam. Sakenn bann kiksoz ki li finn desine, ki li finn reprezante, ki li finn, ant gime, esey kree, alor pou vini, pou vinn tourmant li, pou vinn pini li dan Jahannam. Li pou gagn so pinision avek sa bann zafer la mem. Ki Allah protez nou. Qala Ibn Abbas, e Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li dir, fa in kunta la budda fa'ilan. Si to pe bien bizin fer desin, Pa kone, petet enn zelev, li pe fer art, ouswa enn dimoun so travay se fer bann dekorasion. Ena boukou, boukou bann ka de figir kot bann dimoun zot oblize fer bann desin. Alor, si ou bien bizin fer li, fer enn desin, فاصنع الشجر وما لا روح فيه. Alor fer, par exanp, bann pie, bann vezetasion, e bann kiksoz ki pena rouh ladan. Savedir desinn enn pie, desinn lanatir, desinn bann vi, bann larivier, bann montagn, desinn bann lakaz, bann batiman, bann vwatir, bann mwayin transpor, tousala li permet, san problem, servi li pou dekorasion, tousala, me pa desinn seki ena rouh ladan. Ena enn ti parti bann oulama, bien minim, ki dir ki mem bann pie, par exanp, bann obze de natir, Allah mem ki'nn kre sa, alor sa osi pa gagn drwa. Me zeneralman, la grann mazorite dir tousala gagn drwa. Apar bann dimoun, par exanp, bann dimoun, bann zanimo, bann et ki ena rouh, ki ena lavi ladan. Prosin hadith, 1683. وعنه قال, raporte touzour par Sayyidina Abdullah ibn Abbas, رضي الله عنه, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir, من صور صورة في الدنيا, selwi ki finn fer enn reprezantasion, enn desin, enn skilptir, enn reprezantasion dan dunya, كلف أن ينفخ فيها الروح يوم القيامة. Pou donn li responsabilite, pou met taklif lor li, pou dir li, insifle lavi ladan, يوم القيامة. وليس بنافخ, e zame li pou kapav fer sa. Allah ki fer sa. Allah li kree, apre li insifle lavi ladan. Lerla sa et la, li vinn enn et vivan. Dimoun la, li'nn esey fer parey kouma Allah. Li'nn esey kree, nou met kree ant gime, pou dir li, ale soufle, met lavi ladan aster. E li pa pou kapav, zame li pou kapav. Hadith 1684. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir, إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون, kouma nou trouve lao, bann dimoun ki pou gagn bann pir pinision يوم القيامة, se bann مصورون, bann ki fer bann reprezantasion de bann et ki ena rouh ladan. E nou pran dernie hadith pou zordi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir, قال الله تعالى, Allah finn dir, donk hadith qudsi, Allah dir, ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي. Kisannla ki fer pli zouloum, kisannla ki pli inzis ki sa dimoun ki li ale, li al fer parey kouma mwa mo'nn fer, li al kree parey kouma mwa mo'nn kree? Savedir li esey kree kouma mwa mo'nn kree. Alor ki Allah سبحانه وتعالى, li tousel li Khaliq, li tousel li Musawwir. Alor Allah dir, فليخلقوا ذرة, ki zot kree enn fourmi. Dharra kapav vedir fourmi, ouswa kapav vedir enn ti lagrin, ouswa kapav vedir enn atom. Savedir enn partikil, pli tipti partikil ki ena, ki li nepli divizib an kwa ki se swa. Ki li kree sa pli tipti partikil ki ena la. أو ليخلقوا حبة, ouswa ki li kree enn lagrin. Savedir enn lagrin, ki vedir enn lagrin, se enn kiksoz ki nou plante e lerla ki, kan sorti, bann vezetasion sorti, donk atraver sa, bann lezot kiksoz vini. Sa dharra la, li kapav vedir building block, basic building block de bann kiksoz ki ena. أو ليخلقوا شعيرة, ouswa ki li kree enn lagrin lorz. Savedir bann tipti, tipti zafer koumsa, dir li kree zis sa, li pa pou kapav. Donk bann siantifik, konbien inn seye, zot ankor pe seye pou kree bann zafer kouma Allah finn kree, zame zot inn kapav, okontrer, zot inn fel. Donk sa bann hadith la montre nou haram, montre nou tahrim, montre nou ki li haram, se enn gran pese, se enn zafer grav pou reprodwir bann kiksoz, bann et ki ena rouh. Pou boukou rezon, bann oulama explik nou, ena bann rezon nou kone, ena nou pa kone. Par exanp, ena sa bann kiksoz la ki dimoun servi pou fer shirk. Bann reprezantasion figire, dimoun fer shirk boukou avek sa. Nou trouve bann stati dan diferan, diferan form, bann foto, e inn met apandan la. E si nou remont listwar komansman shirk, nou pou trouve bann bon dimoun ti pe mor, ti pe ale, e kouma dir, kan bann dimoun ki reste, zot sagrin, san move lintansion, alor zot fer bann reprezantasion de sa bann bon dimoun la, kouma dir, kan get zot rapel, kan get zot rapel. Me kan gete rapel lamem, samem ki apre, apre, ale, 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 inn vinn shirk. Akoz sa, nou dinn dir non, tousala fini, kanmem ki kantite bon dimoun la ti ete, eliminn tou sa bann reprezantasion figire la. Akoz sa, nou profet ek bann lezot profet, nou bann sahaba, nou bann awliya, tousala, nou pa pran zot foto, nou pa garde, e sirtou pa met lor miray. Ena boukou diverzans ankor lor la. Sa zafer pran foto, met lor miray. Pran foto enn bon dimoun, met lor miray. Ena boukou, enormeman diverzans lor la. E zeneralman, nou dir ki li pa permet pran foto, met lor miray. Ena pran foto, met kot kabar sa dimoun la. Sa osi pa permet. Ena sertin dir li permet. Alor, masla ki ete, nou terminn lor la, masla ki ete, eski gagn, donk, masla nou trouve ki li haram pou desinn, ouswa pou skilpte, ouswa pou reprodwir dan ninport ki fason enn et ki deza existe, enn zanimo, ouswa enn imin ki ena rouh ladan, ouswa enn ki pa existe, me ki existe dan nou imazinasion. Bann lezot kreatir, kouma nou trouve boukou dan bann kreatir fantezi, kouma nou dir, dan bann fim, dan bann desin anime, dan bann band desine, tousala nou trouve. Gagn drwa kan li pena rouh, kan pena lavi ladan, alor bann oulama donn eksepsion. Ena bann eksepsion dan bann ka kot oblize, par exanp, pou bann rezon forensik, pou bizin idantifie enn malfeter, donk fer enn, seki nou apel enn portre robo, ouswa ena bann lezot rezon ankor, par exanp, dan lasians, pou bizin label bann zafer, donk pou bann rezon edikatif. Alor, fode ena enn rezon valab, fode ena enn eksepsion, me fode pa li vinn enn zafer artistik kot ena hawa ladan. E si pe bizin fer li mem, bann oulama dir nou, si par exanp pe bien bizin desinn enn dimoun mem ouswa enn zanimo mem, fer li eliminn enn parti vital ladan. Par exanp, pa met so latet. Ena dir pa met lizie, hein, fer li san latet, ouswa fer li zis enn bout ladan, enn parti ladan, koumadir li pa kapav vinn enn et koumsa mem par limem. Aster enn lot kestion poze, zordi dan nou lepok, ena seki pa ti ena avan. Tir foto. Pa ti ena kamera sa lepok la. Tir foto ouswa fer video. Eski li haram, eski li halal? Alor, ena diverzans lor la. Sertin bann oulama, zot dir koumsa, parey kouma avan ti pe anpes reprodwir, alor foto la osi, se enn reprodiksion sa. Donk, parey kouma avan nou trouve la, a la limier de sa bann hadith la, li haram pou reprodwir, alor li haram pou tir foto osi. Eksepte, biensir, pou bann rezon bien spesifik, bann eksepsion. Par exanp, enn foto paspor, ou oblize, sinon pa pou kapav, ou oblize tir enn foto pou ou kart didantite, sinon pa pou kapav. Donk, sa bann permision la ena. Me sinon, apar sa, pa gagn drwa tir foto, selon sertin oulama. Me lezot, e nou kapav dir lamazorite, seki zot dir, seki sa haram la, seki pe anpese isi, se reprezantasion de enn et ki deza existe. Ouswa enn ki pa existe, existe dan imazinasion. Me kan pe tir foto enn dimoun, par exanp, pa pe reprodwir parey kouma Allah, kouma, le problem isi, se pe rod fer parey kouma Allah. Me kan pe tir foto enn dimoun, pa pe fer parey kouma Allah la. Okontrer, Allah so kreasion, sa, pe pran li kouma li ete, zis pe met li dan enn form elektronik, lor enn lekran, ouswa lor enn bout papie. Donk sa rezonnman la amenn bann oulama dir nou ki finalman foto lerla li permet. Biensir, ena boukou, ena enn kad sharia ladan ki, par exanp, ki kalite foto, kisannla so foto, kouma pou fer, ena osi sa konsiderasion copyright, tir foto enn dimoun, nou pa gagn drwa tir foto enn dimoun san so permision. Tousala rant ladan. Ouswa bann zafer indesan, ouswa bann foto ki pou amenn ver shirk, ouswa bann foto ki pou amenn ver zina, tousala rant ladan. Donk, ena boukou, boukou bann konsiderasion. Par exanp, ena zot konsider lobzektif de sa foto la. Kifer ou tir sa foto la? Pou ki apre dimoun kan get sa fer zina, enn madam ki indesan lor la, ouswa kan apre dimoun get sa, zot pou ena bann lezot, par exanp, tir foto bann dimoun, avoy dan bann plas, met sa kot bann kabar, tousala. Donk, seki amenn, kapav amenn ver shirk. Donk, nou bizin get lobzektif, ena boukou bann paramet, boukou bann variab ki rant ladan. Me zeneralman, bann oulama, donk, zot fer diferans ant tir foto, video, avek desine ouswa skilpte. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran nou din, nou pa rant dan bann zafer ki ena ditor pou nou ladan, ek ena ditor pou lezot. Nou pa rant dan bann zafer ki pou amenn nou pinision yawm al-qiyama. Ki Allah subhanahu wa ta'ala eklersi nou lor tou bann kiksoz ki konsern nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver le semin drwa, e li donn nou dibien dan dunya ek dan axira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.